30-ҩык инарзынаԥшуа ахимиеи абиологиеи рырҵаҩцәа мчыбжьык иалагӡаны аквалификациа аизырҳареи акадрқәа рызыҟаҵареи рҳәынҭқарратә центр аҿы рԥышәа аизырҳаразы алекциақәа ирылахәын. Абиологиеи ахимиеи руаҭәарқәа рыла еиуеиԥшым алекциақәа ирыԥхьон Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет алекторцәа. Имҩаԥыргон апрактикатә сааҭқәа, еиуеиԥшым аԥышәарақәа. Арҵаҩцәа зегьы азыҟаҵара бзиа аадырԥшит, ироуз адыррақәа аԥхьаҟа рхы иадырхәап ҳәа агәыӷра ҳамоуп, рҳәон ауниверситет алекторцәа. Абыржәы имҩаԥгаз акурс ааны дара рҵаҩцәа ишырҳәаз ала, даара иргәаԥхеит ҳара ишырзнаҳгаз убарҭ атемақәа. Химиа рысҭоит, атемақәа электролиз ҳәоуп, ицәгьоуп атема, иара атема аԥхьа еилыркааны ирыҭан, еилкааны ирыҭан, нас азадачақәа ҳасабын, даара иргәаԥхеит, саргьы исгәаԥхеит, русушьа, саргьы сусушьа, даара ҳаибагәаԥханы ус ҳуеит. Амилаҭтә университет аҿы арҵаҩцәа рԥышәа аизырҳара традициак иаҩызахеит. Иахьа храионк роуп еиднакыло, аха егьырҭ араионқәа рырҵаҩцәагьы рԥышәа аизырҳаразы акурсқәа ирхыжьхоит, иҳәеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҵара аус азы апроректор Роман Дбар иқәгылараҿы. Иҳәеит абиологиеи ахимиеи зҽазызкуа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара есааира ишмаҷхо, аибадара ҳабжьазароуп арҭ ахырхарҭақәа зҽазырскырц зҭаху ралкааразы. Шәара арҵаҩцәа уи аҿы шәнапы иану маҷым, иҳәеит Роман Дбар. Анаҩс акурсқәа ишрылгаз зыршаҳаҭуа асертификатқәа арҵаҩцәа рнапаҿы ирыҭан. Дара ирҳәон аԥышәара аизырҳареи рколлегацәа рабадырреи акыр шаҵанакуа. Аиҿкааҩцәа ари аус ҭакԥхықәрала иазнеит, ҳзанааҭ аганқәа зегьы ҳазааҭгылеит, рҳәон дара. Даара аинтерес аман апрактикатә аганахьала иаҳзыҟарҵаз. Сгәы иаанагоит, ашкол аҿы ҳхы иаҳархәап ҳәа, ахәыҷқәа еидҳарбап ҳәа, ахәыҷқәагьы ргәы иаахәап. Уи даара ҳашколқәа рҿы имаҷуп уи аҩыза аопытқәа ҳарбара, уи азыҳәан ҳара иаҳбаз ара, ауниверситет аҿы ҳацхрааит, аопытгьы ҳнаҭеит. Сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟагьы ари аҩызцәа акурсқәа еиҭа имҩаԥыргалап ҳәа, ҳаиқәшәалап ҳәа. Есышықәса иҿыцу аметодика ҟалоит, иҵегьы иҿыцу атехнологиа ҳара ҳусураҿы иҳахәоит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳахәыҷқәа рызнагаразы абиологиа амаҭәар. Егьырҭ амаҭәарқәа раҵкыс иаҳа ирызнеиуашәа сгәы иабоит. Сара иахьрысҭо азын акәу сыздырам, аха иаҳа игәныркылоит, иаҳа бзиа ирбоит, избанзар, абиологиа агәабзиара ахьчарагьы иадҳәалоуп. Есышықәса ҳаиқәшәоит, ҳаибадыруеит, насгьы ҳанеиқәшәалак, атемас иҳамоу ҳахәыҷқәа роуп, ҳара ҳмаҭәар бзиа иаҳбоит азын, аԥышәа еимаҳдоит. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа ирылагӡан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аквалификациа аизырҳареи акадрқәа рызыҟаҵареи рҳәынҭқарратә центр аҿы азыҟаҵара иахысраны иҟоуп егьырҭ араионқәа рҟынтә амаҭәарқәа абиологиеи ахимиеи рырҵаҩцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.